Tēnā koutou, nau mai hoki mai ki tō mātou tauira e hangai ana ki tētahi mihi pōtō. Koa, ko wai koe? Ko Jan Lawrence ahau, ko Mātariki tōku ingoa Māori. Noa, nō hea koe? Nō Ingarangi, nō Kotorangi, nō Airangi ōku tipuna. E mihi ana ki a koutou, nō reira, tēnā koutou katoa. I. I whānau mai koe i hea? I whānau mai ahau i Kaitaia. I. I tipu ake ai koe i hea? I tipu ake ai au i Titai Tokorau me Tamaki Makaurau. Kei. Kei hea e noho ana koe? Kei Ahurere ahau e noho ana. Hea. He aha oa mahi i koe? He aha o kaupapa e koe? He nēhi ahau. He kaiako ahau. Koa. Ko te aha te mea tino pai ki a koe? Ko te mea tino pai ki ahau, ko tāku tānei ko Ellen, ko whānau, ko nā hoa, ko taku māhi, ko ako tauira, me te reo. He whakatauki. He whānau kotahi tātoa. Kinaki. Hōnore he kororia. He hōnore, he kororia, mā ngā ronga ki te whenua whakaaro paihi e ki nā tānata ka tohua ake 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 ake, ā-mene. He kupu whakamunga, whakamang, whakamutanga. Kia atawhai ki ngā tangata katoa. Nā te mea he whānau kotahi tātou katoa. Nō reira e te whānau, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Kia ora e te whānau.